Timor Leste, bicara. Rebote ba ekipa Portugal. 1 a 5. Servisu ba Portugal. Volta para a equipa Portugal. Timor-Leste, mais uma vez. Volta para a equipa Portugal. 2 a 8. Servisu para a equipa Portugal. Camila Silva. Kala bersepasaun ekipa Timor-Leste. Fica, pega a bola, pega! Vamos! Mais uma vez, Portugal. Boa, Portugal. Enquanto vai para a equipa Portugal, 3 a 9. Portugal. Timor-Leste, vamos assistir. Tenta remata. Falta vai para a equipa Portugal. 11 a 5. Bola pasa rede. Portantu, pontu ba ekipa Portugal. 6 a 11. Servisu pela jogadora Portugal. Timor-Leste, vamos assistir. Portugal. Oke, tenta Portugal. Portugal para ekipa Timor-Leste. 12 a 6. Servisu pela jogadora Augusta. Timor-Leste, Portugal toma atensaun. Vamos. Bola fora. Bola fora para ekipa Portugal. 7 a 12. Servisu pela Silva. Timor-Leste. Portugal, vamos assistir. Vamos para a equipa. 13 a 7. Servisu pela jogadora Miguel. Timor-Leste.